Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта ҫӗнӗ хыпарсен ятарлӑ кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Паян Раҫҫейре пӗрлехи сасӑлав кунӗ. 24 регионта республика тата облаҫ ертӳҫисене палӑртӗҫ. Вӗсенчен виҫҫӗшӗнче парламент сӗнӗвӗпе. Унсӑр пуҫне патшалӑх влаҫӗн саккун кӑларакан органӗсене тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсене суйлӗҫ. Чӑваш Енре республика Пуҫлӑхне палӑртӑпӑр тата хӑйтытӑмлӑх органӗсене йӗркелӗпӗр. Ирхи сакӑр сехетре республикӑри мӗнпур сасӑлав участокӗ уҫӑлнӑ. Вӗсем каҫхи сакӑр сехетченех ӗҫлеҫҫӗ. Ҫынсем сасӑлава ирех килме пуҫланӑ ӗнтӗ. Вӑл шутра республика Пуҫлӑхӗн кандидачӗсем те. Михаил Игнатьев хӑйӗн ҫемйипе Шупашкарти Хусанкай ячӗллӗ культура керменне ирхи тӑхӑр сехет ҫурӑра ҫитрӗ. Михаил Игнатьев ыттисем пекех паспорт кӑтартса бюллетеньсем илчӗ. Вӗсен ывӑлӗшӗн Иваншӑн паян уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ кун. Вӑл сасӑлава пӗрремӗш хут килнӗ. Ӑна ҫак пулӑмпа саламларӗҫ. Паянхи кун, суйлав кунӗ, вӑл яланах пулнӑ уяв. Эпӗ астӑвасса мана аттепе анне ҫак суйлава илсе каяҫҫӗ. Карманисемпе ташланӑ, юрланӑ. Паян ҫанталӑкӗ те питӗ лайӑх. Эпӗ шутлатӑп, Чӑваш Республикинче, ҫавнашкалах ытти регионсенче те питӗ ҫӳллӗ шайра иртеҫҫӗ паянхи суйлав ӗҫӗсем. Вунӑ сехетре Шупашкарти иккӗмӗш шкулта вырнаҫнӑ суйлав участокне тепӗр кандидат Валентин Шурчанов ҫитрӗ. Кашнин питӗ ответлӑ пулмалла, ответственно пулмалла. Суйлава ҫитмелле те хӑйсем мӗнле шухӑшлаҫҫӗ, чӑнах та бюллетеньсене ҫавӑн пек тӑрӑшса вот, ҫырса тултарса кайран хутшӑнма пымалла. Олег Николаевӑн Хыркассинчи суйлав участокӗнче сасӑламалла. Ачисем хальлӗхе 18 ҫула ҫитмен пулин те, вӗсем те ҫемйипе килнӗ кунта. Суйлава, паллах, эпир ҫӗнтерӳшӗн кӑна тухнӑ, мӗншӗн тесен хуть те кам пулсан та ӑмӑртӑва ҫӗнтерме тухать. Вот. Суйлав пирки калас пулсан, калас пулать, эп хам ачаранах суйлава хамӑн атте-аннепе пӗрле уява ҫӳренӗ пек ҫӳренӗ, ҫавӑнпа та хамӑн ачасене ҫавӑн пекех пурӑнма вӗрентеп. ЛДПР парти тӑратнӑ Константин Субботин Чӑваш Республикинче пурӑнмасть, ҫавӑнпа та кунта сасӑлама ирӗк ҫук унӑн. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗсем ҫак самантра республикӑри тӗрлӗ суйлав участокӗсенче ӗҫлеҫҫӗ. Республикӑри паллӑ ҫынсем, депутата тӑратнӑ кандидатсем те участоксене хастар килеҫҫӗ. Суйлава хутшӑнни яваплӑ утӑм теҫҫӗ вӗсем. Пурте кӑмӑл ҫӗкленӳллӗ пулнине, участоксенче лайӑх кӑмӑл-туйӑмпа кӗтсе илнине пӗлтереҫҫӗ вӗсем. Хаваслӑрах пултӑр тесе участоксенче уяв программисем йӗркеленӗ, кӗвӗ-юрӑ янӑрать, буфетсем ӗҫлеҫҫӗ. Суйлав участокне паян чылайӑшӗ ҫемьепе, пӗчӗк ачисемпе килет. Эпир ҫак ачасен пуласлӑхӗшӗн яваплӑ, ҫавӑнпа та сасӑлава хутшӑнмаллах, теҫҫӗ вӗсем. Ҫак самантра пирӗн корреспондент Алена Алтухова Ҫӗрпӳ районӗнчи Сӑнав поселокӗнче. Ҫӗрпӳсене сӑмах. Салам, Надя. Эпӗ Ҫӗрпӳ районӗнчи Сӑнав поселокӗнче суйлав участокне кунта вырӑнти культура ҫуртне вырнаҫтарнӑ. Ҫынсем опытный поселоксӑр пуҫне тата вырӑнти виҫӗ ялтан килеҫҫӗ. Ҫынсен республика пуҫлӑхӗсӗр пуҫне муниципалитетсен тата ял тӑрӑхӗсен депутачӗсене суйламалла. Статистика пирки калас пулсассӑн Ҫӗрпӳ районӗнче пӗтӗмпе 24 депутата палӑртмалла. Унсӑр пуҫне хула пухӑвне 15 депутат кӗрет. Ял тӑрӑхӗсенче вара 184 депутат. Сӑнав поселокӗнче ҫынсем икӗ бюллетень илеҫҫӗ. Пӗринче республика пуҫлӑхӗн кандидачӗсем, тепринче вара район пухӑвне суйланакансем. Ҫак округра пӗр кандидат ҫеҫ. Суйлавҫӑсем ӑна майлӑ е хирӗҫ сасӑлама пултараҫҫӗ. Ҫак участокра суйлав мӗнле пынипе эпир суйлав участокӗн председателӗн ҫумӗпе Валентина Моисеевӑпа калаҫӑпӑр. Валентина Аркадьевна, суйлав пуҫланнӑранпа пилӗк сехет иртрӗ те лару-тӑру еплерех каласа парсамӑрччӗ. Эпир паян мӗнле лару-тӑру иртнипе питӗ хаваслӑ тесе шутлатпӑр. Халӑххи лайӑх хутшӑнать. Ҫак вӑхӑта илсессӗн вара пирӗн шутлакан ҫынсем хушшинче 50 процентран иртрӗ. Ҫынсем питӗ хастар килеҫҫӗ. Ҫанталӑкки те паян питӗ аван. Каярахпа та каҫчен пирӗн тепӗр ҫакӑн чула халӑх хутшӑнсан эпир вара шутлатпӑр суйлав кунӗ лайӑх иртрӗ тесе. Валентина Аркадьевна, сӑнав поселокӗсӗр пуҫне ҫак участока тата виҫӗ ҫывӑхри ял кӗрет. Енчен те ҫынсен ҫакӑнта килме май ҫук пулсассӑн вӗсен мӗн тумалла? Эсир мӗнле пулӑшатӑр вӗсене? Пирӗн ялсем. Аякках мар, ик-виҫ ҫухрӑм анчах, анчах та вӗсем валли «Газель» ҫӳрет. Кӑнтӑрлаччен пӗр рейс ятӑмӑр, кӑнтӑрла хыҫҫӑн вара тепӗр рейс яма шутлатпӑр. Тавтапуҫ, Валентина Аркадьевна. Ҫак участокра эпир малалла та ӗҫлӗпӗр, лару-тӑрӑва сӑнасах тӑрӑпӑр. Эпӗ вара халӗ сӑмаха студие паратӑп. Надя. Тавах, Алена. Канаш районӗнчи Шӑхасанта суйлав мӗнле иртнине пире Канаш телевиденийӗн студийӗ пӗлтерет. Ял халӑхӗ ир вӑранать. Ҫавӑнпа та сакӑр сехет тӗлнех кунта халӑх йышлӑ пуҫтарӑннӑ. Вӗсем черет тӑрса хӑйсен пуласлӑхӗшӗн сасӑлаҫҫӗ. Анчах халӑх йышлӑ пулни вӗсен кӑмӑлне пӑсмасть. Ял халӑхӗпе тӗл пулса калаҫма та вӑхӑт пур теҫҫӗ вӗсем. Сӑнавҫӑсем суйлав йӗркеллӗ, лӑпкӑ лару-тӑрура иртнине палӑртаҫҫӗ. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем палӑртман. Канашсем чӑннипех те паян историллӗ пулӑм пулнине палӑртаҫҫӗ. Вӗсем ҫемье ҫирӗплӗхӗ, ял е хула пурнӑҫӗ, кил-ҫурт хӑтлӑхӗ, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем пуласси ҫак кунтан нумай килнине лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Паянхи суйлав вӑл пирӗншӗн питӗ пысӑк пулӑм. Эпир хамӑр малашлӑха суйлатпӑр. Шӑхасан ялӗнче пирӗн питӗ нумай объектсем юлашки ҫулсенче хута кӗчӗҫ. Шкул, спорт комплексӗ Шӑхасан ялӗ аталансах пырать. Ҫавӑнпа та паянхи пирӗн суйлав Шӑхасан пулашлӑхне суйласа илни. Пирӗн районта 70 суйламалли участоксем, 26 748 избиратель пирӗн. Паян ҫанталӑк питӗ лайӑх, хӗвел пӑхать, пурин те кӑмӑллӑ кӑмӑлпа пурте ҫӳреҫҫӗ паян выбора. Ирхинех ҫынсем патне нумай пулать, эп шутлатӑп паян. Питӗ пысӑк пайӗ Канаш район ҫыннисем, Чӑваш Республики ҫыннисем выбора килсе сасӑсем параҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Судпа ирӗксӗр хӑварнисемсӗр пуҫне сасӑлава 18 тултарнӑ кашни гражданинах хутшӑнма пултарать. Пӗрремӗш хут суйлава каякансемшӗн ҫак самант кӑштах пӑлхануллӑ та. Вӗсен йышӗнче пирӗн корреспондент Анастасия Алангина пулчӗ. Эпӗ суйлав участокне пӗрремӗш хут килнӗ. Ман пек суйлавра пӗрремӗш хут хутшӑнакансем пӗтӗм республикипе 10 000 ытла ҫамрӑк. Хампа пӗрле паспорт илсе килмеллине эпӗ пӗлетӗп. Акӑ вӑл ман алӑра. Халӗ вара эпӗ сасӑлама каятӑп. Сывлӑх сунатӑп. Участока пӗрремӗш хут килекенсене те, ыттисене те кашни утӑма ӑнлантарса пама хатӗр кунта. Регистрацире паспорта тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн бюллетеньсем параҫҫӗ. Малалла йӑлтах вӑрттӑн пулса иртет. Кабинӑра бюллетень ҫине хӑв сассуна пӗлтерсе паллӑ лартмалла. Суйлава кашни ҫыннӑн хутшӑнмалла республикӑпа тата Раҫҫейшӗн ҫакӑ питӗ пӗлтерӗшлӗ. 18 ҫултан ҫамрӑксем пӗрремӗш хут суйлава хутшӑнакансене парне параҫҫӗ. Пуриншӗн те суйлав йӗрки пӗр пек иртет. Кунта сире пӗтӗмпех каласа параҫҫӗ, кӗтеҫҫӗ. Ҫак парнене эпӗ те тивӗҫрӗм. Суйлав яваплӑ утӑм. Кашни ҫыннӑн сасси кандидатсемшӗн ҫеҫ мар, пӗтӗм чӑваш халӑхӗшӗн пӗлтерӗшлӗ. Эпӗ паян пӗрремӗш хут хамӑн суйлав правине усӑ куртӑм. Суйлав ӗҫне шалтан курса ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳ турӑм. Суйлавра хутшӑнасси пӗрре те йывӑр ӗҫ мар, ҫав вӑхӑтрах питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ял-хулари участоксенчи мӗнпур информаци тӗп суйлав комиссийӗнче пуҫтарӑнать. Унта халӗ пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӗҫлет. Ҫак вӑхӑтра комисси председателӗ Александр Цветков пресс-конференци ирттерет. Эпир вӗсемпе ҫыхӑнӑва тухатпӑр. Регина, ҫак самант тӗлне миҫе ҫын сасӑлани паллӑ-и? Пурне те сывлӑх сунатӑп. Эпир республикӑри тӗп суйлав комиссийӗн пресс-центрӗнче. Кунта республикӑри ялсенчи, районсенчи суйлав комиссийӗсем мӗнле ӗҫленине тишкереҫҫӗ. Шӑпах пӗтӗмӗшле информаци ҫакӑнта пухӑнать. Акӑ пирӗн ҫумра республикӑри тӗп суйлав комиссийӗн ертӳҫин ҫумӗ Петр Куприн. Вӑл республикӑри лару-тӑру пирки кӗскен каласа парать. Ырӑ кун пултӑр. Паян ҫанталӑкӗ питӗ лайӑх. Ирех тӑрсан ырӑ кӑмӑлпа ӗҫе килтӗмӗр. Ӗҫе ҫитсессӗнех эпир Чӑваш тӗп суйлав комиссийӗ пуҫтарӑнса лару-тӑру пирки сӑмах ирттертӗмӗр. Сакӑр сехетре суйлав участокӗн уҫӑлчӗҫ. Пур ҫӗрте те ыр хыпар килчӗ, ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Суйлакансем суйлава хутшӑнма пыраҫҫӗ. Республикӑра ытларах мӗнле муниципалитетсем малта пыраҫҫӗ-ха сасӑлас енӗпе? Ҫак вӑхӑта илнӗ тӑрӑх, 12 сехет тӑрӑх сасӑлаҫҫӗ Пӑрачкав районӗнче хастаррӑн хутшӑнаҫҫӗ, 51 процентран иртрӗ. Тӑвай районӗнче пурӑнакансем те 50 процента ҫите пуҫларӗҫ. Яльчик ҫыннисем те кая юлмаҫҫӗ, 47 процента ҫитрӗ. Сахалтарах хулара пурӑнакансем суйлав участокне пыраҫҫӗ. Вӗсенчен ытларах Шупашкар хулинче, Ҫӗн Шупашкарта, Ҫӗмӗрле хулинче. Ну, практика кӑтартнӑ тӑрӑх вӗсем ытларах каҫпа суйлав участокне пыма пуҫлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпир шанатпӑр, кунта процент ӳсмелле тесе шутлатпӑр. Тӗп суйлав комиссийӗн хӗрӳ лини те ӗҫлет. Унта шӑнкӑравлакансем пур-и тата мӗнлерех ыйтусем параҫҫӗ-ха сире? Чӑнах та пирӗн тӗп суйлав комиссийӗнче хӗрӳ телефон пур. Вӑл телефонӗ 62 83 72. Ку телефонпа чӑваш ҫыннисем звонит тӑваҫҫӗ пирӗн пата. Ытларах вӗсене интереслентерет, кӑҫта суйлама каймалли пирки ыйтаҫҫӗ. Суйлава кайсассӑн мӗнле сасӑлама пирки ыйтса пӗлеҫҫӗ. Жалобӑсем килмен-ха. Эпир шанатпӑр, жалобӑсӑрах ирттерет пуль тесе шутлатпӑр. Сусӑрсен тӗлӗшпе мӗн калама пултаратӑр? Вӗсем сывлӑхӗнчен хавшакраххисем сасӑлама ӗлкӗрнӗ-и-ха? Чирлекенсем, инвалидсем сасӑлава пирӗн хутшӑнма пултараҫҫӗ. Вӗсен маларах сакӑр сехетрен пуҫласа икӗ сехетчен заявлени ҫырмалла или кӳршӗсенчен пӗлтерсен суйлавра ӗҫлекенсене лайӑх пулмалла тесе шутлатпӑр. Вӗсем патне суйлавра ӗҫлекенсем пырса суйлавпа хутшӑнма вӗсем пултараҫҫӗ. Суйлав бюллетенӗсене шута илекен комплекссем пирӗн пур-и-ха республикӑра вӗсене ӑҫта вырнаҫтарнӑ пур пулсан? Ку комплекссене эпир тӗп чӑваш суйлав комиссийӗ шутланӑ тӑрӑх Ҫӗнӗ Шупашкарта вырнаҫтартӑмӑр 52 комплекс. Ҫӗрпӳ хулинче сакӑр комплекс пирӗн ӗҫлет. Ку комплекссем пире лайӑх ӗҫлеме пулӑшаҫҫӗ. Суйлав итогӗсене хӑвӑртрах паллӑ туса кӑларма май параҫҫӗ. Петр Карлович, эсир хӑвӑр сасӑласа ӗлкӗртӗр-и-ха? Ирех ӗҫе килме пулмалли пирки сасӑлайман-ха, кӑнтӑрла апат вӑхӑтӗнче кайса сасӑлас шухӑш пур. Тавтапуҫ сире. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Надежда, сире сӑмах. Тавах, Регина. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Тепӗр хутчен эпир 19 сехетре эфира тухӑпӑр. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн ӗҫченӗсем тӗрлӗ участоксенче суйлав мӗнле иртнине сӑнасах тӑрӗҫ. Ҫитес эфирччен чипер юлӑр.